Chigosori imeya Ndizi TV. Omwaka bw'ekiri 2022 n'omwaka osiasa n'abana siasa nigo bagukwanekenakiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far ekiamaniaji. Igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations. Yes. Bono umurubiri ubwike umbu nigo gucyo kwa libaga liya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta. Ekero umugaba na retire okorera asiaye engia gose. And you see what you do, no what you want, what you're going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sato nenu suchabu tukwa asugu chakomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asuko retamba kinderero imeyoro gonkurugusi na Kenya ngima Tena hoteli ekero musani abrangi Kanyo kwani ekero muntu akugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gutyo kububona tiritabindi umurubiryo bwike umbu asetoko nengia na kumanyi kirenga umurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekero kogende nyakoe kiremambia y'amatuku y'wiki guchakira Jumatatu goika ijuma chinsa 12 cy'amambia goika chinsa 3 imeya Ndizi TV. Bona botambe to gochakeri rituko ryao ase ogwansu tumede na manga koraganire rituko rigoro nugo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe manjo murieri intura gotika maiga imana intuno to ko vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa rituko ryao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibire twasejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina toko nyora uchumbe yao asenjira yobukirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogo torora korwa sinsemo chama chingumba no simole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV. umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gukuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri 2022 rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV
obwansu bw'omugusi nigo tugenderete kugendebire ngo by'igoro muno kero omuntu nabo soa ase mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo nokonyora chibicha chiabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubrio kubwatia nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi biamono na inda sengencho ye chingaki chichingia na nyorire egera nchikolisanga lingana lyo monene na inde atokuyarigania tochikounga ninkitata getigo ocha samaki maito na inda seritokeliga tigatosabe atokwebekang'e tata twakobakire na inde twakoira bonene biamona sengencho twanchete biamona sengencho yoborendi bwao buya ekiagera ngoetera soko bwa kwao ntwe twanyarire kolira litokeri nabono mochenu tuyariganirie asengencho yogocha kolisanga ling'aneriga twasabire nga otokwanire otosese na gotoamaya aserieta lya Yesu twasabire na kwegena amina ling'ana yelituko lya lero kurwa segetabu gya Saburi emerongo kianda tosome 14 na 15 egetabu gya Saburi emerongo kianda tosome 14 na 15 nige gokwana iga kobogo kiamambia otoisanekie n'obwanchani bwao botalikoera elinde tochenge na kogoka amatuko aitonsi otogokie amatuko ang'anabuna yo twachandegete na emiaka eng'anabuna elia twanyorete amabe tigana inde mobake tata oyo nyancheire kere na inde nchikolisanga ling'aneriga gato kuyarigania na amanyire ng'a nayekero kende kuyariganirie gera tochikounga naralio mone nagochigokwana amona amagimaito amarika ya twasomire nigagokwana ng'a kabogo kiamambia otoisanekie n'obwanchani bwao botalikoera ningoyo na inde ogokwana ling'aneriga okomotebi Nyasaye ng'a omonene kabogo kiamambia otoisanekie amo n'obwanchani bwao botalikoera oyo Dauti omoruoti buna tumanyete obokima bwa Dauti Nyasaye niga morangeretie karo mosao moke akabaga komokorero monene no inase miaka yagati goikano kero ari omoruoti akanyara kobo mwegenwa gochia somonene na Nyasaye akabaga komokorera chinga kichionsi arenga soburuoti bwaye amarika machenu gagukwana ngagoetera sobokima bwa Dauti Nyasaye akanyara kogokigwa amonobo kimabwaye ekageranga amarika yigagokwananga enkoro ya Dauti igenge enkoro ya Nyasaye ekiagera Dauti tabwate enkoro ekogachamangana gose bwato bobisa gose bwate ndamwamu enkoro ya Dauti nigo yarenge enkoro ichiramo nobwanchani ekageranga Nyasaye amanya gokwananga Dauti nigabwate enkoro engabune yaye bono Dauti oyo nero gotokwanira manganaya igagokwana nga kobogo kiamambia otoisanekie n'obwanchani botalikoera Dauti buno moruoti naenda kamenyete miaka yaye yonsi yoboruoti bibirige gokwana nga gento nkeyo kiamoboreta soboruoti bwaye ebinto byonsi pigo byarenga asare buno moruoti onye noborendi nigo bwarenga asare chindagera chingiya abasomba bare komokorera ebintu byogokumya nigo byarenga soboruoti bwaye lakini kakorigererie bintebi kende nkeyo anyore togo isaneka korwa sekere gosekia morete togo isaneka akabo monto ganeti kera lituko nonye obwate binte binge nonye kero kende otenenerete binte binge nonye obwate abantu abange barenge ise yaye are gochikia banyara gokora buna goteba
kintu nkiyo anyore tugoisaneka kurwa sekere akaba omonto menyete ase ogochandeka gogotaisaneka nagiye kogera gutukwanira ase ringa goikari tukerimo akanyara kogenda ase nyumba ya Nyasaye okomotebi ng'omonene nigo nachira ase obosio bwao ekiagera ase obokimo bomenyete naborirwe ogoisaneka nonyekero kinde mbwate kere gento nonyekero kinde binto byonsi bibekira ase oboruoti bwane kende nkeyo ase ebikero kende bira ase oboruoti bwane gekondetera ogoisaneka igo nachira ase obosio bwao onyare kong'isanekia amo n'obwanchani bwao botari koera igo ng'a omonto oranyare goisanekia mwanyabanto inyasaye kende nkeyo keranyare goisanekia mwanyabanto ase enseye nege kogera mwanyabanto akoboka mambi botarakiamoka naende orara chinsaga chierete ase eng'encho yogochikorigia digakorigia nonye onyorire nonye kabwate nonye mbari babwate mbari kororekana bagoisaneka ekiagera mbaga netibamente korigia bamentera nibiri banyorire igo ng'amarikaye gagototebia ng'a Dauti akagenda ase omonene okomotebia ng'a licha yebinto kero kende nabyo kende nkeyo ase ebi ntenenerete gose mbwate kiang'aire ogoisaneka nigo ntigarete koba n'omonto otaisanegeti ntigarete koba omonto ochiramo nerang'o nagiye kogera nonye n'abanto bande bakunywa amarwa nabanywa igo bakabararanchera batanga emegoko naende kwanyora omonto obokire mambia atarachina atindoka buya ogoteba ng'a ntagete kogenda korusia roki igo ng'a ebinto by'enseye chirang'o chi'enseye nchigokoretera ogoisaneka noegwa kero kende ebinto byonsi by'enseye oegwa abasacha bonsi bare enseye oegwa abakungu bonsi bare enseye togoisaneka kintu nkeyo kera ase enseye iga kera enseye erioba keranyare koretera mwanyabanto ogoisaneka korende ogoisaneka ogoikeranu nigo togokonyora ase omonene ekero turanyare kogenda ase omonene tomotebia ari toganeti gose ari togoetera ere Nyasaye nanyare gotoretera ogoisaneka amarikaye gagototebia ng'a Dauti akanyara kogenda ase nyumba y'omonene agatiga ekerogo kiaye kioboruoti agatiga obondamo n'obotenenku agatiga abasumba bamurendete akagenda ase nyumba ya Nyasaye mbarenga rero baraboke kurwa ase ebitanda byabo ebiya bagenda ase nyumba y'omonene mbarenga rero baranyare kwerina kweng'ata ase eng'encho y'ogochikoria obosi bwa Nyasaye mbarenga rero baranyare gutumia chinibo chiabo ase eng'encho y'ogosira emeremo y'omonene amo n'abasumba ba Nyasaye nabake nabwabake igo bagokora kero kende ensemeri bakonyara nigo ntagete kogotebi buna Nyasaye ntomira ase rituko eriga amarikaya anyasaye twasomire buna gokwana ng'a oyore bweka oranyare gotoretera ogoisaneka enyasaye nekero turanyare kogenda asare tomosemerie nere bweka oranyare gotokonya nonye tari boigo goisaneka mwanyabanto tabwati nege kogera omonto oria karema emegondo yaye eroseri chinibo bibiri gegokwana ng'a bona gaikaransa agateba ng'omoyo ne bono karie na konywa akeba ng'a inyasao gosesenia inyasao korwa akeba komwiganeri nyasaye ng'ambiya mono amarikaya machenu igagokwana ng'a kobogokia mambia otoisanekie n'obwanchani bwabo botari koera erinde tochenge na kogoka amatuka itonsi igo ng'a onye togotwara ogoisaneka amo n'ebinto biri nyasaye abekire ase obogima bwao togotwara omogoka asore mogoko toyara oracha asore igo oraba omonto ochiramo nendamwamu ochiramo nemoko ochire kero kende amo neribetu nesugu ekiagera igo okonyora obosio bwao bomwameteti ase eng'encho otaranyora keri okorigia gose kero kende obwate emoko gochia ase ebinto by'abanto bande biri nyasaye abaire yaya twara ogoisaneka korwa ase omonene nyasaye ng'ago toranyora ogoisaneka gwentera ase obwanchani bwa nyasaye botari koera obwanchani bwa nyasaye nabo bogotoretera ogoisaneka
igonga onye tukonyara kumuharigani nyasaye asobogima bwao onye tukonyara kumuancho monene asobogima bwao tukonyara goikero goisaneka nabo korigia gotandegete nabo gokwa otaisanegeti igotagete kogotebia seri tukeriga nyasaye buna ontumire nyare kogotebia nganere buya oisaneke nari nyasaye koire isanekane nibe yakoire motokie nyasaye amone nibe yo egere nyatata anyare kwenyorero bonene kurwa sori amarika macheruga gukwananga otogokie amatukangana bunabyo tuwachandegete Dauti buna mwanya bantu nere namenye tubugima boko nabwata babisa nabwate kero kindi michando ari kumira na monero nigago cha subusyo bwa monene butarakiamoka okomotebi ngo monene onye gwatakire gonsesenia onye kwatakire kongisanekia amono bwanchani bwa botari koera ningane tiebono onyare kongira neria gwetania ari nanyorete ongakane gwetania emechanderia na bete nkomenya monero Dauti gakomotebi nyasaye ngo otogokie amatukanga nabunabya tuachandegete nga yanyonye gwachandegete emyaka 10 onye gwachandegete emyaka 30 onye gwachandegete emyaka 50 nyasaye nanyare kogosesenia nakoretera omogoko oitanetie emyaka 10 oitanetie emyaka 30 oitanetie emyaka 50 gose emyaka 70 igonga nyasaye ekera koiro goisaneka kukorwa sobwanchani bwaye nigago koretero mogoko igonga obwanchani bwa nyasaye nigo bwato mogoko nigo bochira monogo sesenia nigo bochira monoko gwenigwa amonogo siborwa muntu tayo nyasaye aranyare gwancha atigare ko babunare onye kuganete nyasaye achenchie obokima bwa kera lituko twara ogo isaneka ogo korwa asobwa nchari bwa nyasaye botari koera ekiagero bwa nchari bwa nyasaye mboli koera onyo bwa nchari bwa nyasaye mboli koera nario sipi nyasago chikotokorera nogo sesenia kwa nyasaye tigo koera asamagi maitu nyasaye nabe gatorendete nyasaye nabe gagotokorera maya nyasaye nabe gagotogwenia nyasaye nabe amonaintwe kotorwaneria babisa baitu igonga amarikaya buna tukwane ira seri tukeriga nere buya onyare komosemeria nyasaye boka mambia lituko nigo ligo chaka mambia ogo sesenia nigo gokorolekana mambia igonga na indonya koganeti nyasaye anyare go chaka litukamo naye anyare go kwana munobo kimabwao kenda se nyumba ya nyasaye Dauti tachieti korigere lyoboruoti arenge nabwo korende agachicha somo nene agatiga okerogo kyaye kyoboruoti akagenda se nyumba ya nyasaye mbarenga kero kende baranyare gutiga chitoro chiabo mbarenga baranyare gutiga chinigo chiabo bagenda se nyumba ya nyasaye na inda marika nyasaye gago kuwa na Dauti tachieti moga sogati iga chieta se nyumba ya nyasaye kabogo kia buna marika ya machano go kwana nga kabogo kia mambia oto isanekie nobwanchani bwao botakoera Dauti akagenda se nyumba ya nyasaye kabogo kia mambia okomotebi ngo monene nigo nachira sobosyo bwao bono rero igabutara kiamuka nkogo sabanga ngisanekie amo nobwanchani bwao botarikoera ekiagera kende kyonsipikera monanje nkebwata chinga kigekogota nkebwate chinga kigekoera igotegete kogote bingo bwanchari bwa nyasaye bwoka na bwotari koera nekero turanyare gochicha somo nene twebwatania muno bwanchari bwaye ntonyare komenya kare na kare ekiagero bwanchari bwa nyasaye no bwa kare na kare ngakiyare ngebuya ayo mugakoria omonginori no musauria onyare komo semeri nyasaye aserinde byonse byogokora ekiagera ngoetera asobwa nchani bwa nyasaye intwe tole moyo intwe tokoboka na indekero kende twarara intwe tole tobwate keri tobwate ngoetera sobo bwa nchani bwa nyasaye tari ngoetera kero kende asobo manyibwa itu
yaya ngoetera aso obwanchani bwa Nyasaye botari koera obubwagerire kero kende twariro lino neritukeriga na indonye Nyasaye ogwancheire kwanyarire koriro ritukeriga ni nchwa sare onyare komwira ni ngambi ya mono takobo monto otari koira ni ngambi ya mono amarika ya machero twasomire niga gukwana ngomonene ekerora nyare go chicha setore ntonyare konyoro go isaneka ntonyare konyoro go siborwa ntonyare konyoro kogweniwa ntonyare konyora ogo cheneka go korwa sore igonge kero Nyasaye kira sobo gimabwo monto yo tari gotigara ko babunarenge kore ndobo gimabwaye nigo bogo chenchia iga kobo monto omwegenwa omonto mosemereti Nyasaye amarikaya amachenu niga tokwaneire agototebingerinde tochenge nakogoka amatuka itonsi nigo twasabire ochicha setore otoisanekie amono bwanchani bwao botarikoera tiga Nyasaye ago isanekie ayekero kende obwato moyo bwokomorigia tiga Nyasaye ago isanekie tiga Nyasaye nyarego kwamaya timanye tinga mberoberi yao yeri tukonga kiere timanye timu norobere tiko chakari tuko lakini nogo sabakwane ngakogo chakari tuko Nyasaye anyarego komo ikabwo isaneka Nyasaye anyarego koretera maya tata nyareko gosesenia enchera ya nyareko igoka tata nyareko kobwato koboko na indebe ganyareko kwamaya tiga Nyasaye anyareko gosesenia tiga Nyasaye anyareko bamunaye aserinde lyonsipi ogo chigokora sobo gimoboiga isaneka amona kiri Nyasaye koire ekiagera marika ya twasomire niga gukwana nga ere Nyasaye nere bwe kora nyareko to isanekia igonga ogwanja kwa Nyasaye kolchase mwanyabantu nogo isaneka asekeria abakoreire igonga onye torio monto go isaneka no egwense ye yonsi engima no ebwo botene nkubwense ye yonsi engima bado togo isaneka ekiagera tindaro ranga no nyemba libabwate bago isaneka bado nigo bagendete koriya lituko ekero bago chicha sore asengencho yokoriya nigo bakoreka no bali batabwati nigo bago tumia chiruga chogo tatuara na inde bakworokia buna bago chikogokonya na yo tuare lakini go tagete kogo tebiega nenchera yokorigia yokogotumia tu egere banyare gwo yisanekia tiga Nyasaye anyare go tokonya tiga Nyasaye anyare go tomo ikabwo go isaneka asekeria ke Nyasaye kya samabokao keri Nyasaye go koreire isaneka amona kerokio tata nere bweka obwato kobwa kogo sesenia nere bwato bwako nere bweko bwato kobwa kogo okinia nere bweko bwato kobwa kogo kogwenya to baisa kogenda saba nyamesira to genda saba nyanabi to genda ko sasi meme wekano to ibe bingwanso byao asaba rogio asaba ntaba choro chompu yaya ninchwa somo nene tiga Nyasaye amanyogo saba wokogania kwao tiga Nyasaye aisanekie nkoro yao motebi Nyasaye alikuwa abere gogo etera alikuwa abere go komena na amonaro nere na nyare gogo sesenia na nyare go kwamaya na kiare ngebuya ayekero kino gwantegereire ayekero kende ko yuringaneri unyare ko mosemeri Nyasaye asonsi omwari gari Nyasaye sobo gimabwao otware ogo isaneka asali Nyasaye gokoreire ekiagera nyendiri mwanya bantabwa togo isaneka angekerecha kyoboro gingeria sare angekerecha kienda mwam ekerecha kiemoko ekerecha kero kende kyoboiti tikeria sare asenge abantu batari go isaneka yagera baru abamu abo bakigo itwa egere banyore keri batagete yagera kero kende abantu batware ndamwamu baitana kisegi abande kero kende baitekania manyinga asenge nchoyo moika bwogo taisaneka na kero kende babwate ekyagera nalo lya abantu abange bago itana asenge nchoye chindemero asenge nchoye nibo yaya isaneka na keriegeke Nyasaye koire kerikera sama bokao na indomo sabengo monene na asabire
ogwisanekie amono bwanchani bwao na tata ngochare goko amaya ningarete tochi gosabamo naye kongo ikomo elio bwelinganeliga tata nigo nakobakiri na goko bonene ekiagera yo twanchete na amanyire ngango etera asobwanchani bwao nto twanyalie kolyo litukeliga na ne twalisangira lingana lyao na asabire bonsi abanyalie ko litegerera tato monene obasesenie na ido nyare koborokia obuya bwao amono bwanchari bwao botakoera na asabire omusaulia omongino no mugakoria lituko Nyasaye tokaligo chaka ichake amono goseni kwao obaigolere Nyasaye tebisiri byabo ebyaba bisabatichire chinchera cyabo ecishetani aro siria mauromomo tato monene onyare gochiarania egere banyare kolitogerie tariao bia muna senge ncho tuanjete bia muna senge ncho ya bonsi abali tegereire tuasabira maya yeli tukeli aserie taria Yesu na asabire na kweyena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 igonkorandia amone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe chimita 500 chioka kurwa separa yeram asakuru kunyandiba nincho akerora twaliribaga tomosasime na komotogyo monene asobwamo shalom tigomo nabasenyi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi niji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turinikirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemerungebere nebere rike SMS kerieta kuza na kuyituma buchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisii Nyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo tugendrete kogendebirengo by'igoromono. Umurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe kero omuntu nabwe atumuganoye kurwa iburetwe gwikabono kurende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwikebirengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao iryo korentera emegano yabo kera ritukorie juma chinse ibere cyabutuko naboigo mwiroro ritukulie Jumapili chinse isano nesato goika chinsa kianda imeye Ndizi TV.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Litukonere Juma kitarikini sano nemo muthinyino wa gatano mwaka na 2022 katukore na somurubiri oyo bwensakia anene kalitukuri Juma butambe ikoro ku free Friday katukore na senjira ya biri nyaro kuba mona into ego ikomwirinyana na manga koragani ku litukuri goro go ikaboni go nigo tuko chikoka iko yaerera bono mambia wetera somurubiri bwensakia karoli litukuri ya free Friday katuwa ikaranzire to ikirase studio to semere tubina nae kwa bokiruye kwa chakri litukuri ya ubuya andonzi asowerte karobu bwero bereti kwenda sikibao kyao osora asenjera kwenda sikibao kyao twiriri bageri ko kwarigania asomurubiri bwensa kyonyara ko bamona into kurubono wekachisezo cyabono mambia nyana nabo kwenda gutupwatia sensemiri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News kwa sensemiri ya YouTube nabo tonyora Ndizi TV News nabo to tweet @Ndizi TV News tomekerengeri kyao wetra sinambiri gorapoto tenga kwa bogire na kyoro bereti tukoria nga kyoro jenseto ya Kenya gendrede gusuka aneka rutoro joroboti rwa watu getugoro ya economy ngaki economy birengo bi economy ya nyade bigo kina sensitu ya Kenya nyoro no bururi bwa COVID-19 akarubwa jita sensitu ya Kenya bwa turubanetie mirobiri serikali no ni mirobiri yao bwoga ya turubanetie ga change no mwaka ya jinja mpaka no ni calendar ya masomo ikaira ni uchumi nze bintu bigakonga maguri ya kina lakini toro jina robot ndo botu getugoro na Kenya ande ya chakire kwimukie birengo bya uchumi no ya nyale giko ya itira amange igona amanga korekana tikuritkurigo na ntu akwarendi asomuro wenza kina ko then to mekerengel kya to tenga kwa bogire na ninga kwa robere litkuriao kolikore ka to maite na ichuma ni hori manyekanda na litkuri enge mono asense ito ya Kenya mondo monga amount abantu batana litkuri na dikwarigania eikendi ro ko soyerira kindi tukuri jumeriri enge abantu gusimono na libago jabaeni bali bamwe abo bali basireti obugima konya abantu na matanga bago jiyo konyorana no ne skuru bali go chibuye igo na bairi na matanga bagochi igo bono twakore ne situkiri chumo nyaro ko bamona intwe ego ikomori yoro maga ye kamera na kwena kibuna ase studio liende kwena kibuna amaliogine chibicha gojira senjera ya bene John Kibati Nigeriane Brighton Makori Nigeria Ensara nyarangi Ontita uno yumintate birere ron free Friday edition ekerore litukolia Juma buno butambe na mange to kwaleganiria somurubiri buli tukolia lero igoro kugusabanga to bese gusuka goikache ikire chinse isato chabono mambia kolende ntumaitenga litukolia Juma gakonyora nonye nemirimo ya gusuire igoro litukolia lero bantabange kidogo na bokonyoranga abange mbachitiande gosibaganyete kigimabura kebuya egerekero muntamanya ko enda semirubiri ya kirali tuko kolinda abana barabwo mbagendera kwenda sichi skuru chigali osechi school bus na wachirenchira kubuguli abana na gusangireria egere ebaikie ase chi skuru chabo igobono ekerore litukuli Juma litukuli omwelio ase wiki yiga yomuti nyomo ya ogatano to kwalegania bene to gotabinga gendera gutubwate mno yomintatebire wetera senchira ye mitandao na otolegalia Ndizi TV News ensemo ya Facebook na bwegensemo ya YouTube na boko mnyoka gali tulikirenga nka YouTube watete kurwa na kioro chitogocha mariogimbu yale chibichambu ya chirega bwa sole egere etotebi togocha kumurubire nyorenga ntogutiga isiko abayigo na bogo tumaye kerengerelio gose comment gwetera se namba yesimi eyera se TV ya totabinga na kibuki etobona mambyanka yugo tobwata kurwa kerole lituko lye Juma ga siguswete kigima abandi banarite kuriro kamuna members day eneli tukulio kwaregania sabato asibali barabanya sabato lende bakore mirobuli buna ebwenere tekoba na mange agenda tokoreka sense ito ya Kenya siasa nigegenda gutira goikege sara asenge nchama berera bono no ali guchakira siasa chichi county goika siasa enene asekirugo kibo president ntoro chamangana yoko ligi running mate asekirugo kene kibo raibwense nigagenda tekoleta tumbo joto selibira nigo ligenda tokinanga ningo gose uracho ruana ne mono ase chi coalition chine na ibere Kenya kwanza amona azimio la umoja
moja ayonsi ntochiko yarra asa magazeti ili tukulia lero economy bino yomintateba roboti ndwa sogete nguchitole kuligereria nga ekero economy ya kinire aso mwako eta 2021 mbarabia balinde banyorete gose mbarabia baba faidegete kurwase uchumi eyo asengencha ba Kenya nigo bagendrete kurira kyandege ikomye karama goliye bintu birubiye ngencho agendrete gukina igando cia somoro bano mambia twabaleganije anene mono alitukulia lero yominto nigo konyoranga nali abantu bagutuguta abamu abo bali babasireirie kurwase ubwiko bwense anene mono nigo tokonyole family ya Mark Mungare Nyambuki korochisa mocheise cha uyo kwani wali tukulia lero abana buna Nyambuki abo ngina twabaganiria mayakero mogendrete kwalegania kwani mugaka Mark Mungare Nyambuki twabasobera mayana bali bonsi pimu asireiru na abamino mokwenya abamino litukulia lero buna Ndizi TV buno murubuli bwensakia twabaganirie amaya aseli tukeliga nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita ambe manu manjimuri kenda gotome uchumbe yao totenga kikwa bogere tutarakwera wikasa magazeti naro kurukuna morning Brighton kalipisha Sara afa good day oinya simi mbia mona sogo turigeli na gotubwatia semirweto ya kiralituko nyasimi ni gakurwa sinza majiji ya nyanjwa ni maitena kujisa majiji ya nyanjwa mbia mona nyasimi asogo totebina na eno orime yumurubiri winsa kinara kurukuna kurmatutu yumurubiri winkalifini baronko Mose adianero so irime yumurubiri Ensakia Erigosoro ateanere na osoirime yumoroberi bwe Ensakia Penson Mose osoirime yumoroberi Mohes kijana wa UDA nera ateanwalime yumoroberi Douglas Aliemba nera ateanwalime yumoroberi Bokirobia na ndo osoirime yumoroberi bwe Ensakia Julius Mukaya nera nwalime yumoroberi Nicholas Ogega nera ateanwalime yumoroberi Gladys Nyanjama ateananje Bokirobia ne ondeime yumoroberi bwe Ensakia bono mambia lituko lia Friday irigia kabisa mokeira monyanja agotea kudinse machiri cha mutagara agotea no alime yomurubiri bwensakia mbuya mono kabisa sinte nyankina agotea no alime yomurubiri Grace Nyakundi endo genera kulika agotea na ngwanele Sara na kebati batebi no tolime yomurubiri bwensakia bono mambia etoganyete amagaseti erikyo sora agotea na kurwa kiombulitaro niko ndani na umurugyo ya Monica kwamboka wapi akobolinga yawa bale bose basoira murubiri bwensakia Andrew Bigogo Machoga Mose Ogotio Soro Estelle Kelly Estelle Jared Kaga Kabeli Chosho Songo James Nyandege n'abantu bakyombu litaro akabateina atiababoke ande basoime yumurobelio bwa Ensakia bono mambi Gladys Nyamoita nera atano soirime yumurobelio bwa Ensakia bono mambi atano no ali na intwe goika omwele Sara Beki nera atano ali yumurobelio mtoto wa Rutu ataire no ali yumurangeli bosi yangu Edwin nere otebiri no ali yumurobelio amo na Simon Anuli baotena basoire yumurobelio bono mambia ekara baotena bwa kirebuya na ande barobereti bago byabo byelitko Bia mano mwanchu muligererio gandrata kuligererio murobelio bwensakia asante sana Dr. Nyasimi oyino mwaka korochi sema cha nyanchwa bwanchi tu murobelio bwensakia kiandagi ikomi taliko mocha bia mano asoko baime botambe yo murobelio bwensakia asante sana mashabiki tu korochi sema cha diaspora Dennis Marubi no monginoye Irene korochi sema cha New Zealand ndio konyoranga no bali me yo murobelio bwensakia New Zealand mednere ense yo mwele kigima matima to mwele bwense kulindi no konyoranga babwate timurobuli bwensa kegwetera senjira ya online osa senjira ya mitandao asante sana umunyakero witu korochinsemo cha America nere Kennedy Gisemba bakuwakilisha Ndizi TV na mashabiki onsi korochinsemo chiri yabo divinonkeo tote bangambia mono kigimo ngo konyora bayirite chinga kichabo na kuligereria nga morobuli bwensa kya na raliaya obwate chinsabune chiga na mango obwate Lydia Nyaboke korochinsemo cha Doha Qatar amona mashabiki aito abagusiba ito bali chinsemo chiria tote bangambia mono kigima Cyprian Ontita kuro chinsemo cha Dubai agote banga botambe no ali masomuro buli bwensa kya ayuna mashabiki palgonya kugamba na barbo bagote banga wike studio kwane Brighton kwane kibati asengi nchumuro buli bwensa kya andetayo andetoko nyarumuro buli ngabno yoga asante sana kana kwira na sensemo ya WhatsApp
akulika agoteba nere Divina Mora agoteba no bali na mama Jane Barongo kurojense mocha Nyamarambe South Mugirango no tuli mibuna butambe nigo tutaro chumuro bulu bwensake nigo tokoranga litukelindira baligia Geoffrey Onyancha no murugyo ye Lydia Mora abana Jaden Hayden amo na Sierra kurojense mocha Tabaka abo bawakilishe torogongorwa South Mugirango. Asante sana Evelyn Bikoro kurojense mocha Narok ensemo ya Suswa agoteba nombo atetyumuro bulu kuro buna butambe nkwanele Brighton nanda gocho babuna oralekana no moria ayo tali moria no mugusi agotebanga umurubiri yumbi yamono ugocha. Asante sana Chris Orina kurochinse mocha Kitengela Nairobi agoteba no bali no musubati okorokwa Esther Ongwae amo na Chris Oyunge. Asante sana mwensia sokonda kuligire nigonde nchira guchimirimo ya no Westlands ande nigomba bwate tuwetera senchira ye mitandao mbiya mono kingima. Asante sana Samson Roswa nera goteba chinse mocha machoge cha chini gombwate tebijani gongwa kilishete Ndizi TV enokurina kurochinse mocha buge tutu manga no na inchenchi tangete kora orogongorwa buge tutu bonchali renda kulika goteba na Irene na inche nonde kora chinsemo cha bonchali nigo tuchitangete nchibaisa kubagora mbia mono sana iga mashabiki etoro chinagenda tukubati murobeli ya kabisa nara wadana preto no mori korende no tongo kwa nyasa tingo mali nyasa na baroje mbia sana mwanju muriri andosi asoberete sa Sara cargo de que sano mayor igual mavi con endense na vere abicho tengo muri no mugusi mote no mugusi kolenda otebanga o kukuruchinsa mocha gari saruro no korora obweka inuji bia kapso manju murira yogenda kubati murobiri yote tureka sense mende yakabiro to koirana to koiro ikasa magasedi yeditko liarero Ndizi TV ubwansu bw'umugusi omulyeria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'ubwikere abalyeria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru yekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asebirasi byonsi neri bagali nene asaboroki wabakogosoria nebinto au bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegeria aboroki wakuntimbo na Boigo nkwanjira bali abantu koreta abana babo amatuku yi weekendi Kontimbu nigebwate aboroki abaisaine na Boigo mkuru wabali ndagera buchia saboroki wababo ekiro bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olivaga ase sukuru iyo asoko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba noti isano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose noti isano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo babwate ci computer cikoburukane cirange nigwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeka imifereji y'amazi buna cipipe na boigo ni citap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenege tesinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shortleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipamp chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbabwate chipamp chugwa kamache kurwegesima mbabwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbabwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebi abuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho gutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubugoria umusigo gwikasenka yao nigo bago toka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakirisimi ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shortleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero Ndizi TV ubwansu bw'umugusi twayicanire kuraryubukwa Bemano manjumure karona de gotobwati nanu taras kurwase TV ya to wakiram bemane karo chore den Ndizi TV ne ruban sumosi kere mi roberto kore derni go semi nande ya ko semi nande ya ko bongai ni ko umaiga kerto tara na sama gaseti na ra utumiro chumbe ya di sa Henry Anyora kurubogita asubuhi njema kwa mulizi wa Siaya Samuel Onyego mama Nengo Daphne wa Kioge William Mekenye Daniel Bosire na wananyamage wote umete sa Henry Anyora ne nilishabigirito dinene sana tanya nere uli otenete timu abana kosa gototomera ujumbe ya kreditu kwa kirambia mono sa Henry Anyora kurujisa machiri chiabogita tutakorore bae tutarara sames tumuligi turara sa Henry Anyora na kiagorore kana kiaro beire lisabikirito kiralituko bia mono sa Henry Anyora karole jinse machiri chia abogita teto kwiro ikasama usina rap sara ne chema ni koro jinse macha diaspora Kennedy Semboli kirenga na otore na wali miyumurobuli asante sana na wali magandra tekulika gendra gutuma singincho ko gendra tole gosoma ekero to gendra to guchimotunga mbarabya babali miyumurobuli bw'Ensakia chinse chiga chabona mambya teto so asentunde ntangani ya magazeti egera to gosemina gokomanya na raliaya airobulita sa magazeti litukulia lero ekero mbade gazeti ya The Standard
inche ni gombate gazeti ya The Daily Nation. Ase gazeti ya The Standard liringana limwamu goseringana lirito molikyo ibanje tekuba bamwete kulia ndirine kia bakuri emirimo ngakiri umwaka olengo mobe ojiasa bakuri emirimo ekero economy gose ujumeta yajakire kwiranirira ebirengo bya yasinze yito ya Kenya nikali gitena workers was year as economy recovers na kyo mwaka olengo mobe gojiasa ba Kenya gosasa bakuri emirimo kurende ekero economy gose ujumi egendete gukina asense yito ya Kenya kulingana nere nigali getebuna omwaka bwejirubere nemerongebere noyomo nigo yorenge omwaka obwata mangana mange chi conditions gose bintu byalinge bikongo kya saba Kenya ekero ebintu tekero bintu byatenete byalinge wages chatenete rising of costs gose amagori ebintu akinete asense yito ya Kenya services gose economy ekaba ekairanira ebirengo byaye gochi gochenze ekaika ekrobira nago chinze kabisa ekairana abakongo bogatoka asense yito ya Kenya keremero beri ariko bekwa kuimokie birange byubye uchumi naligete gose na begete chi percentage igoro yemia abo ngaki economy ya berege gokina ngaki abete affected gose ngaki nyatke go irana inse kubatakana oburere bwa COVID-19 ase ense yito ya Kenya naligete buna economy nigobono yabe ya iranete birango bya inse goika goni biranete birango bya inse ekorobori bwa COVID-19 bwa tegete ase ense yito ya Kenya gomori gazeti na morekerete binge urata ko bisoma ororenga ki serikali yabegete meroberi na gukini uchumi yense yito ya Kenya inoro oirobulta se gazeti ya The Standard engima mogano ni oto ajukunyurigiri kurwa se page ya gatatu goike beji ya ikomi karo roboti roboto getu igoro ya economy yo mwaka wajirubere na meronkebere no yomo asense yito ya Kenya konerebo igomori gazeti yo ase bejintangani na morekerete na kimuraiwe kiama kiagwa ipakaronzo musyoka anyarega kuboria ngakibaho kutwara gosimba atakirikoria otwara chingwana no muraiwe ensuru Kenyatta ama no muraiwe kiama giodie muraira morotinga anene kranya tika otabuna eretari kwenda goikase paneli elia choretu ya bantu batano bebere eriendete koringori na koligi oyo gochikobo mokonyi oraira amorotinga mugano oyo boyo tuyikonyora se beji yemeronkebere nibere gaseti ne ya The Standard na rairo bolito asegazeti ya The Standard editorial ase bechi entangani mwancho murigele na inchi ya karombate gazeti ya The Daily Nation kurende wakili George Mo atabire na tubwate timuru bilibono mambia andi nigagenda tukurigereria amagazeti editorial rero ngana kitogenderete kubamanya asante sana wakili asokogendera kubime iyo murubulyo gazeti ya The Daily Nation page entangani mwancho murigereria nige gukwanira mangana ya uchumi osamangana economy abwase muri kibe gazeti agotebanga mwaka oera o 2021 osubwechirwe bibere na merongo ibere no yomo nigo ebirengo bya uchumi byanyara ko babigo kinake gekorenganirwa n'emyakeri ya magega y'umura yo gatatu olenge mwa Kibaki ekero uchumi ya kinete byakegima n'abakenya bakanyara ko bakwegokeria oburai bwaye ekere bintono nyana samagori byarenge ebekero monta kunyara ko baga kunyara kubura kolende omuri kibe gazeti niga kubolia libolyo nga ekero economy yanyara ko bakigo kinu mwaka oita imbara byaba banyora amatunda korwa sugukina guchumi yo asengencho ekero chinga kichiga cheikire niga bakenya bange gocha kubikindagira asemesa nigerega sienkon asengencho abakenya mbaroro bamenya tasibirengo byubutaka birigoro kigima ekero bono serikali genda tokotabanga uchumi yanyartko bakigo kinu mwako eta kurende bono libolyo nga imbara byaba lende bakagokerete ibirengi biga byo uchumi ekero byakineta sumwaka oeta ina libolyo muri kibega zeti yakoboli bono iga boigona tirimbogete na ko indicate gusena kubeka ngana kibirengo byanyartko bigo kina au asechi sector au ekero muri kibega zeti yakirete sector yobolemi osa agriculture ekera gote birengo byo uchumi nigo byalenge negative 0.2% agote banga birange byunigo birane Ensakia ekonengani wanu mwaka o 2020 asengencho
yomurakera amono gonchurire kwirire okwanya tko bakuguchanda mono ama sector ya yobulimi boiga sector ya accommodation gose tetmedina kinda keveka se kegusi accommodation nigo yakinete asebirengo byemeronge 5 na ibere nuguta ibere igoro yemia abwa sebono amangana yobotali abantu banyartko baba bagusa obotali wanyartko babogokina asomwaka oyeta boigo muri kibegazeti na muri kerete igoro yamangana yenibo gose banking abwa sagoteba yanyartko bakegokina umwaka oyeta asebirengo 12 nuguta 5 igoro yemia ekera mangana yobonchoreria gose trade anyara ko bakagukina sekerengu gisano na ibere n'ubutakianda igoro yemya narweta mangana mange nagose chinsemo au chi sector au unachia kinete umwaka o 2021 kolinde nande ase biga binyartko bigukina boigo nigo bira netense kere korenganirwa no mwaka o magega o 2020 igona bakwenyorera gazeti ya The Daily Nation ororengana kiuchumi ya nyara ko bakigukina aso mwaka o 2021 kolenda se gazeti ubego ya The Daily Nation page ntangani wono muraibu enso muske Huru Kenyatta nigarure eofa yaye kurwatsekia magia Jubilee ngambara biba amalieta ya bali bagwenerete na barabugu chigocoro kobo mokonyo yo muraibu kia makiaude Raila Odinga wono muraibu ensi nigagotebanga it is Kenneth or Sabina nga no mbunge osoyo karingo mbunge ogatanga Peter Kenneth wose Sabina Chege yore omo women rep kurwase county ya Murang'a nere kurwase kia makia Jubilee ayunara malieta arure ochi asibusi bwe committee eri ya chorwa y'abantange batano na babiri ochikuligereria nganingo orabe running mate ya Raila Odinga karutwaro chino nyine kiama kya Wiper baruetelia talia ya Kalonzo Musyoka amona charity Ngilu waige kiama kya ODM na kero kionkeruetelia talia omo governor we county ya Mombasa Ali Hassan Joho amo nomo governor we county ya Kakamega Wycliffe Oparanya egere bachikoranga ningo orabe running mate ya Raila Odinga ekero toroche abanta bange kurwasobo mu bwazimio la umoja gusabara ya bange bakiru Ontita geteli bagelyo kurende ntoganyete tororenga gwika chitariki 15 ne machumuti nyoyo iga ningo orabe running mate ya Raila Odinga ningo orabe running mate ya William Ruto narayo arase epejentangani na mangare kurende ngo swatuli gochime egera tororenga naralia ya nande airobolito asa magazeti elitukolia lero asebeja gatate gazeti ya The Standard hanene krolingana limwamu gose igoro gazeti markete na economic survey yo mwaka ujirubere mwaka 2021 mwaka ujirubere ne merongebere no yomo muri gazeti nandi na muri girete igoro ya life expectancy ngakiyo bogenda te koba asensi yeito ya Kenya anekrate atabuna central female se aba subati kurwa sensemeri ya central nigo obogima bwabo expectancy nigo boli igoro mono kwekere korengani guna basaja karali gitebuna basaja nigo bakagire gusiri obogima bwabo ase korengana ne gwikase myaka 50 60 years myaka 50 nomo korengana ne muri gazeti na muri gereta gate abanga kichi county life expectancy erigeretie karate abuna korengana na economic survey ya 2022 ni yote kana na chi county jinyinge obogima ose basaja mbari gochi myaka 50 nebere gochi igoro korengana nere ni yote na basubati nigo bali ne life expectancy eri igoro mono ngani nabasaja ase ense yeto ya Kenya karamulekerete county ya Migori na eli ya Homa Bay karawateana life expectancy ya basaja ni igere 50 miaka 50 kare ngani uneli ase county ya Mombasa karere 50 no mone 5 igombo takikosa manga kiumuri kwega seti na dinkia minute igoro ya mangana ya swagati igoro ya life expectancy na boko ya ligere ya sepechi ya agatato kasedine ya testana libo asepechi yeyo nigo amorigete niga morekerete na accident UTI and intestine worms igose amangana accident amangana yoburoire boli bwa UTI timete kutura obeke asumun bweke usi na mangana ali intestinal worms
marwaira Anthony producer de na yo mbia mana producer de na marwaira Anthony ne chi accident ni go tiaro kandebuna nero yaro na tiaro kandebuna chikare go ita go chikare kurusia ba chikare go ita abanta sensi yeito ya Kenya ekora no mliki gase dina ligete buna aba subadi ni go bago chabato kana manganaya yirira na basiri obugima boyo na murekerete na ki abana abake bakare konyora obolito bwa mapema asatete na obana miaka 14 niyo yarakande buna nigo bakonyora amarito kobwa bali barasijia iskuru jakiri miaka 15 mbake miaka 19 igo mano tego somero mugano yo umanyenga ki ensi ya maroiriki ne accident amana maroira Yensoni amana maroira intestinal worms na ara ndete ko chanda ba Kenya igo muri kwa sedi na muri kirete amangana yo afya asebe jagatu ka sedi ne ya testan asebe chiakane na re muri kirete bano mugano orina ki umwaka bujirubere ne meronge bere no yomo obwate bokongu se economy yanyarete ke osarika kurende ni gatebere na muri kwese ni gatebere no kolengana no robot getu ni orote abuna economy uchumi ni yagire kuiranira ebirengo bya yase ensi yito ya Kenya gotake bo isomera umanya kyaba Kenya basumbogete asomwakori kero gross domestic product GDP yanyarete ke kuirana insasi ensi yito ya Kenya kurende muri kwese ni gatena nande ni ebirange bya jakire kuiranira uchumi ya Kenya yatakire kuiranira ANC ito ya Kenya iyeko semelibna gochibusyo ndochikonyora matunda ekarimiro ya bene erabekwe ANC ito ya Kenya muri kwega seti na muri kirete amangana construction sector go sense meli yobwaga chipara amo chipara na muri kirete ngakia maguta anyara ka ukina ANC ya Kenya na ndimiro beri serikali yabekire erikwena kimna uchumi yenze ya Kenya ngoiranirere ibirengo byayi kumugano uyo kwa soma sebeji ya kane igasedi ne ya the standard wage karato go so sebeji ya kabere ni peji ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation ne libona sebeji ya kabere buna abanyanyimbo ko rwase obutuki no abanyanyimbo ko rwase ensemo yobutuki no bosalia DCI ko rwase county ya Narok abana nande nigo bairane tase enka yomo nominated mubungu mochore David Ole Sankok oli umwana ya nyarako bagakwira sane bunduki atatu mwabali tuko lia Jumatatu na gosiria obugima bwaye abuli tangani ababisaba iga nigo banyartuko bagwika senka ya Sankok na koira ebunduki eli mwana nyartuko bagakwira sira egere chigotukwa na ko manywanga nere registered kolengana neli chiko lie kyombekeli getenere tamangana a firearms boigo nigo bairanete asenke yo abwase boigo banyorte nganigo Sankok nanda bwate bunduki ende igo niga bwate chibunduki bere kolende eyemo nero eire gosenero emanyire kolengana neli chiko nigo aire bunduki eyemo kolende niga tugetenande nabwate bunduki ende ntobono keirira abasabo bobolendi osekurwa sekyombekeli kyobotuki no bosaria DCI bagendera go yechunguza na kolingolia ngana kiye ikirete omwana yo oye Sankok w'imyaka 15 na kiyatogete agacha kwera sana ndi naki omubungo yo ole omachore agotwara chibunduki bere kolende yere eyemanyire nigere bunduki emoyo kana bakanyorera gazeti ya The Daily Nation egere bwesomere asobwime ororengana kine kyokia ya Sankok kegendrete ekerobono kiri asobotuki yo kegendrete gotukwa baigo ase gazeti yo neli tokomanywa buna oyo kabeire Muslim clergy gose oyo lenge omo clergy omorai wedini ya Islam wedini ya Islam aselieta korwa sensemo ya Marsabit aselieta Sheikh Guyo Garso oyo nyaratko baga kubekwa segesibo omwaka w'ekiri 2015 asengencho yoko bwaterani wabuna kero kende niga bwaterani tuwe na mangana yoko kora oboiti gose yoko taka ko beko murobelio eligo chiko wekerania obo wekerania obosalia aiga sensei to ya Kenya kulinda kabekwa asechera ya committee maximum prison abwasa beire wikoru mwaka 2018 wekalitu kuri igoro niganya tuko baga kuigurirwa asoke kurwa sechere yo kulinde niganya tuko ba kago shock
useka ko abangi gukumia magega yugutinene na gutebia omona chebinanga nchenonya gwansi boire tintagete kogendaka nigo ntagete ngendere gutigara ase chera ya kamiti ase ngechonga nigondo chenga obugima bwana nigo buchiko basa kongu nonye kugunsi bora kurumega iga kolengana neli chika kala twali gutwarana no mwakili togega se studio nigare gotebanga kiromo Kenya na bwatu busubuli bwo komenya obugima bwaye igo bono obu yune right yae ali kubolinga okonsi boranko genda kero kendengo chinde goitwa iskugalia igombia ngendere ko bagaiga iyo ne fundamental right ya yo mwana incho ndubwensi igo niga obwera tubugima bwaye andakabolia nyara ko bagako gendera komenya ase echere yo ya committee maximum prison kulenda asa mange naboko enyorere gazeti ya The Daily Nation egere bwenyorere umugano yo ase oboime waiga ase gazeti yani ase page ya gatatu no mugano bumugaka onyagusira omuminyoki oli nyara ko bakagoitwa amo no musani oye kurwa sense ya Ethiopia omusubati Damaris Muthe oyo nyara ko bakagusira buguma bwaya matuka makaitire oyo bwate twaroche chi dual citizenship wano mwako oye Felix Mwendwa ngila niga inyoira matuko yo mwali banyara ko bakugamba no murugyo oye gwetira senchira ya WhatsApp nandaka mutainga mbiyaga ndrete kumbe yonero yalinge nchira yo mwali banyara ko bakugamba nyumo murugyo oye atarangentwa kolengana nangila ni agotebanga murugyo oye nigalingo musubati oli disciplined nande butambe utagete kelia tagete uikake nyore igayo naboko nyora sipeji ya kabere ne peji ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation mbe mono mwanjubure karanda takubwati katwanda takotebera riengana liara samagasiti katuganda tukuya chuteria kunene baraba tumire uchumbe yabo na nduko koria turira na karwa tumire uchumbe yao nikotoka soma korwa studio bwa kirebuya anabo kirengendere takubwati umuroberi Ensakia kinde konde NYS lahambwe Homa Bay nande nonde ime ya ama ekogenda baredi atagete koenda ase baredi Ndizi TV mokongo kimono ase eriogi na koerera amangana yekegusi oyakorkuna John Makori ruoti ne risabikiri ito riya ria sorumbia mono John Makori ruoti korwa chinsemo chiri chia NYS lambe nseme ya Homa Bay aote anuari me naende botambe kabisa ande nigoto kumunyolia ngaso wetera senjira imitandao ya YouTube asoe galia a subscribe galia a share a like a comment ego kwa beire oyo mobuya mate ya Ndizi TV ose familia ya Ndizi TV nande John Makori ruoti to kotaina bono kape ambassador ita senseme ya Homa Bay ekarara se senseme ya NYS lambwe bono na etu akubekiro be ambassador ita senseme yo na kwena kimna twalire meri osdoire meri ya senseme yo Moses Fini from Kyoge bonyaga tanyi bwa kirebuya Ndizi TV mbuya mogocha oinere Moses Fini kurjinsema chia Kyoge bonyaga tanyi aotewanere no alime yumuroberi Ensakia kabisa aotewambia to chumbe wana mashabikite karumandra to uchumbe ino yona tokorana karotora na ino no moleska wikera ntoba to kabisa tutobwate mashabikite lakini kora abuli shabiki entutora iga igobone pondi ya itoni gekoba twabwenera senjira ere yabe ntiangwire nande wikase page producer gotebanga ali shabiki iri chire John Korulambwe Homa Bay County omwe nambe korokwa 001 Homa Bay 001 bono nende tomwe Homa Bay bono 001 John Makori ruoti twakoire korwenza meri ya Homa Bay 001 ambia mona soko ba tara nande page ya gatano niko bono yarakande buna ensemeri yubotalie zinzito ya Kenya nigo yanyara nero kego kina nigo yakindi birengo byaye no yanyara te kego turwaniwa n'uburuire bwa COVID-19 kolengana no botukibwanya te boko kolengana roboti rwanyara te roko bwato kwa ekaramangana survey yanyara te kwana kiwa nigo yarakande buna enseme yo botali nigo yanyara kego kini ebirengo byaye ase 50 ase emia ekarabageni kurujinsi jesiko banyara bago ikase ense yeito ya Kenya
Kenya eri gukora obutali ase eri kurigereria ebintu birase nsito ya Kenya kirumuriki begasiti ari getebuna so mwaka ujirubere ne 20 noyo mono etwabwatu bururi bwa COVID-19 nigo ange abatali chiribu chimbiru 50 ne 871,300 nigo bachita nsito ya Kenya eri gukora obutali bwa basense ito ya Kenya yikwena kibuna obutali nigo bwanderete gukina asense yeito ya Kenya hande boigo korengana economic survey yanyateke okoru litko ligoro gose yanyateke obwatu kuri tukurigoro nigo yarekanna e county ya Nairobi nigo yarekanna nere county entenengu mono ase ense yeito ya Kenya ase ekobwatiwa gose ase county area Marsabit yanyarige ko record gose kolikia ogukinia birengo byaye by'uchumi gose birengo byaye bya obumanyi ase county yo county ya Kiambu ne county eri ya Nakuru ne county ya Machakos na Jojo igochire ase county risano chanyare jikoba chintenengu sense yaito ya Kenya bo wantu chikoligereria tore na county ya Kisii county ya Nyamira ero nkayire mwanjo bento chikote bigochibosie karo tokenda kolende ina arali kirase beji ya gatano karo county ya Nairobi ya choduko ba gose ya beire ntangani eri county entenengu asinte yaito ya Kenya ekubwatu kune county eri ya Nakuru county ya Machakos karo charo kandebuna nigo chibwa ni county ya Kiambu Mombasa Nakuru Machakos ajira charo kandebuna nigo chiakinirie birengo byabo bya uchumi asense yaito ya Kenya boigo county ya Isiolo Samburu Tana River Ramu Wachia na chia beire jirojo njira kini birengo byabo asomo nubwe nyamero totena te poorest counties na checho chitaraki ni birengo bya ntojikuriria county ya Nyamira ne county ya Kisii chiro jinga jire chikari gati gosera jirojo nigo chiwete kabisa mwajumuriri ayina ararase gaseti ya testarali beji ya gatano ayonsi ngagenda tokugochira sentunde Tanganyika magazeti ili tukolelera kulinde tetorenda senso mwende ye studio asomo tumukomokekera tokwirana ntogendera kumanya asobwenge na aria yarasa magazeti ili tukolelera igotobisa gosuka Ndizi TV ubwansu bw'umugusi twayichanire koraliogokwa w'umugambi retired senior sub chief Lawrence Omari Obioto kurweranda sub location Nyakoe location Geteri village nigo are omwana nyagosira Obioto Nyaboga no mwingine nyagosira Alexina Nyabuke Omari nigare omugaka bw'umwina Teresia Mukeya nigaro y'omwabo nyagosira Joseph Ogori nyagosira Francis Onduso nyagosira Alois Amecha na Salome Gesare nigare ise Justin Onunga John Mbaka nyagosira Jackson Nyamweya ujumenduma nyikaletebuna Soteri nyagosira Pauline Monchari Pacifica Moraha Elmelda Kwambuka Grace Keruba na Shadrack Mumanyi Nisebiara Salome Kemunto Joyce nyagosira Rispa na Stella nigare sokoro ya Zipora Eric Douglas Rispa Anthony Dennis Charles Baker Director Kisii County Omori Naomi Ruth Benjamin Deborah Isaac Duncan Ogori Lynette Catherine Nyaboke Nyagosira Barongo Munyangi Ogori Ezekiel Mam Olga Onsinyo Marika Nyagosira Mura Abigail Manuel Amos Duncan Josephat Edina Lillian Isaiah Olivia na Immaculate abachokororia baye ngamona Cynthia Mike Jaden Omari Charity Claire Ian Kipruto John Omboke Justin Quinta Biliana Emmanuel Glory Britton Steve Alex Pauline Dylan
n'abande omochango nigorabe Jumanne gitariki 3 ecy'umutienyo 5 asenka yaye egotoka ensemo ya embassy nigo ararusigwe asenkendu ya Krista Marian litukore Jumatano nako enigwa litukore kubwati ali Alamisi gitariki 5 cy'umutienyo 5 omwaka y'obwekiri bwibere n'emirongo 22 asebali bonzo Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia nako onye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokoralera imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut asenamba enoti sano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo gukorera kigosori Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Muligereria oliogenderete kuligereria Ndizi TV mambea ya lero litukoleneria Ijuma Members Day litukolia ngeki gimase wiki entangani yo mutinyo moya mutinyo 5 mwaka bwikiri 2022 byamona sibali mogendete kulika chi ujumbe na goteba no mulimi yo murubuli bwensakia andi mogendete kuligereria Brighton na Sara amona John Kibathino nyemo morochi na rubegete chibiche chindonge go chikugo chira senchira yo bwikirano nigani toro nyuri mwanchu muligereria igoro ya Kuza Awards 2022 abwase oyino murobelio onyara ko bagukuligiririrwa nekyombe kilikyo bwererania bwa mangana imense ito ya Kenya Communication Authority of Kenya na korange bitaseni ao ngo bigwenderete ko banambeyemo ekero gukora igo onyara ko bakugwakira Ndizi TV egendere gutanga na bunatogendete gutanga na igo mwaka Dr. Nyasimi akikura ya obono mambia sengenjoneri shabiki ule na mbeyemo atoni wakili piga iyo kura asugutumen elieta Kuza ochiase namba eyemo isano nemo enoti eyemo kero wakodrigo na bukubuligwa amabulio amaororo kero gwikirase category ya free to air favorite free to air TV station olike Ndizi TV nero bwansi bomugusi okolikerieta Ndizi TV rioka otume na kero gutuma tuli gwakanira kindigionsi tuli gwakanira nyene ndururu aya ni gutumeria Kuza ochase na mbeya mo isano nemo enoti eyemo Kuza KUZA otume egero boli diororo olike Ndizi TV erende togendera gutangana muna togendera teigasinge chuga yoko nyoro morobili buno yo igabono mambi mwanchu muligereria onyatali Ndizi TV twakire kura yao maramange buno kunyara ekoro bwata chingaki nanda tabi musani atabi muiri atabi basani egere twakire Ndizi TV asomorobili okuza Awards 2022 uyoko era litukolia chitariki sano na isato lero ni chitariki ni tariki sano nemo gobon tutete matukabere igon Jumapili igori tukira Jumapili umurobili wari iga kikuro bwangu nana bagututumire message yase wali mogenderete gwakana ndimo gutuma gochaga iga togotebanga mbia mono kigima mbia mono akikura ya ngioganyite akikura ya ugenda ali akikera mbosa tiri gusaba no nsiringi ya ngendo ya no kubataga abu wakikureyo kinongo kwirani wikasa magaseti asebeji ya gatano gatoto riri na gotebi na account ya Kisi eronga yere karatwar kuriye kere sabe ya nyarfike gosoka konengane gaseti ya The Standard abagusi eroni geri getebu na abagusi na ubanya driba konganya mono gochiji county chinde anene ekare county ya rokane kani ko bancheta se county ya Nairobi konengano muri gaseti niga korkibna obo tukini obo korkibna abagusi 104
40,434 nigo banyarire bakorwa soro ngorwa gusi goja ase county jinde anene ase county eri ya Nairobi gomugano ino ore ase beji ya gatano na gatatu utako soma ninkyo mugusiera kunganyira korwa ase gusi lakini ali getebuna nigo bakorwa nigo ba migrate korwa gose ba sukire korwa ase county ya Kisii kwenda ase county jinde eri korigia ebitoki korigie nibo korigie bese gose nana somuntu gose ba emagadana glini pasture godata nige korokimena mogusini gasokire mono korwa ase county ya ego cia ase county isiko ekera kubwatiwa na omomeru omohembu amo na korwa ase county ya Tana River na Embu no abantu bakari kunganya gochi ase chi county chinde eri kwerigeri ebitoki gobono mogusino ari ase nsemeyo abogwe somero mugano yo ase page ya gatana gatatu egasedi ne ya The Standard boy ase county ya Usinigishu kolengana na economic survey yanyantige kubwatuku ni gobono county ya Usinigishu yarekanuna nere tangaine ase okobeka endagera ase getonga ase egekabu kolengana muri ase dina dedabuna Usinigishu ni getangaina samangana yoboremi agriculture ekero ebwate enambe nyinge yechindemero yekwena kimana mbaga ndere gukora oboremi asenseme yekere kubwatugwa ni county ya Kakamega amane county eri ya Trans Nzoia inkubatikana roboti rori rwanyarite ruko sokiwa abu litkurigoro county ya Isiolo nerebekeire ebirengo by'insemono asenseme yoko koramangana agriculture ekubwatigwa n'ensemeri ya county ya Nairobi amo nechinsemo chirijia Northeastern yani Northeastern county sekere korekana buna korengana nobo ombure gotatuororo iko ebwate ebirenge bike byamangana agriculture gosamangana yuburemi igotegwa somero mugano uyu nabwo somera sebeji ya gatano na gatatu gaseti ne ya The Standard waiga kere togo genda sepeji ya 12 ase gazeti ya The Daily Nation nelingo botukio boya bwakorirwe bono nigo bokorokya buna Ruto nigagenderete gutanga na bosibwa Raila Odinga asensemo ya Mount Kenya usorogongorwa Mount Kenya kolengana no botuki bwakorirwe ni kyumbegia tifa nigo bokorokya buna ase chi battle ground aliase babirabo bakurwanirira egerekero montanyo rekende kurwa se chinseme cyo Mount Kenya anene mona asensemo ya Central bono Ruto nigatanga ina sibirengo bye 50 na isatu igoro yemya ekero Raila Odinga abwate 15 igoro yemya chinsemo cha Western nigo bono Ruto abwate birengo bye 29 igoro yemya ekero Raila Odinga abwate 35 igoro yemya rogongorwa Coast nigo Ruto abwate 25 igoro yemya kero Raila Odinga abwate 35 igoro yemya nensemo ya North Eastern Ruto abwate 25 na Raila kabwate 40 igoro yemya igokoranga chinsemechi Raila na bagendrete kuno gutanga na kiake kulinde asobutubwa kolrobono kwa jumla chinsemo au imense to ya Kenya nigo Ruto agendrete gutangana bosio bwa Raila Odinga kunkolengana ne kyombe kyobutukigia tifa baigase epeje 13 nelinga muraiwike makia Wiper Kalonzo Musyoka wananigatabire ereta bwati nkwana chindi chonsi cyabo bisi osetabuati secret chindi chonsi amona Ruto ekerabono yarorekanire korwa asensemo ya Kenya kwanza nigo bagenderete kuna ko maswana na Kalonzo Musyoka bwasibagota ya niga konyora iga aoroki bubu chai korwa so ansemo ya Azimio la Umoja abwasa tabire Kenya kwanza nchetimanyeti ekerenga ebwata gocha sende buna Kalonzo Musyoka sengencho inche tindate banga na oroki machaya ndonsi anekero bwango igaba bwatani baye anene mono mo senator bwe county ya Elgeyo Marakwet Murkomen no mubungo Madira Rigathi Gachagua barolekana bagote banga Kalonzo okorra obekiru esiko magayo koroki wa machaya no muraibwense na Raila Odinga na baigaba bwatani baye na barabo Kalonzo Musyoka bakangya gocha kumero gete igano Raila no Kalonzo Kalonzo no Raila ayo nsikolenda rota birenga nchitimbu ati bo bisibonde bwensi njina William Ruto ni manyete ngobuno bwaba bwate asengenche ticket ya Kalonzo Raila
wikechi kubatumanka uyo no mugano orase page 13 ase gazeti ya The Daily Nation ayuna mangana siasa enyorere gazeti yao egerebwe somera senchira yoboime azebeje 12 ni gobono ekwandrete igoro yoyo kuri kirugo kyo president asinseto ya Kenya wetera sekia makerike umoja summit bati Walter Mung'are ni gakwanire igoro ya ise uyo nyara kagusira asata birumna ise nero nyara gakomokora agaswa sensemeri ya siasa gukwana aburi kuri igoro ni go Walter Mung'are nyara kagatebana tatu mwaboni ga konyete mono na komotebya so sensemeri ya siasa Mung'are konye ore amangana directors kiombekeri kia youth and development service yumrai bwenze nigatebuna isena amakonye tamano nande nigo agokiri na nyagosira tatu mwabo anene kartatu mwabo abwata basu abarugi abange akabwata abana 15 batatu nande akanyaraga kubaira esukuru bonsi umwana ni gora sebeji ya 12 ekaromoga koyo nyamboga arobereri gotugutu litko lialero katisara nero ligwa kwana mwaka nyamboga kwani gwale litko lia nyamboki ngweni gwale litko lia liero karonyi Mung'are anyadega gotogitatu mwabana gotabuna nero mokonyire oika ase aikire litko ase ikire na ndasoire asensemeri ya siasa sebeje yeyo nigobona omubuha Kenya kwanza anene barayi bali babotane barakomoko bakomokonyi bumurayi bwenze Dr. William Ruto banyarire bako oboerera igoro yabagwasiri bali banyarire bagoswa asensemeri ya siasa na kumukambenili teneni umurayi bw'ekyama gyodie muraira Amoro Odinga anene karaba komoje omugwasiri bwa mangana yobwerani chwe musheu lituko anyarka kwana lituko lya muisonde buna barambaro bereti na ndamba ndakonyora information na kimurayi bw'ekyama kya odie muraira Amoro Odinga atakiri gosirwa na kwenda kinango iradi chikura chiri kunende babote na abaruto ni bababuliri abawasiri koba neutral na kobeke geti kerekia ase bali bagokorera obonchoreri bali bagochiko ligichikura boigo ase BJI ne marketina kibono musali mudabadanya daga koberera anene chi independent candidate asobochori borobosie kare kanebuna independent candidate yabange ni ko beso kirigo chikorige birogo ao ime yense yeito ya Kenya boigo ase pechi ya 14 nigo Nzemeri ya Simiu umoja ine beje 14 yanyarige koroberia na kigo gikokora mangana selection yogo chora bari bakurwanira ebirugo onyorekero muraibu kyama gyawdi murayira muri Odinga tabuna nerebu yabanyara bakora zoning asijinsemo eri kwena kimuna obubuimbu rigo chikoba Nzemeri ya Kenya kwanza kera tabuna baise kubeka abantu bonse kuri yebirugo wetera somo bwa Simiu byama biribira Nzemeri ya Simiu na barachikobu Nzemeri ya Kenya kwanza ayuna arara sigasedi ya standard na manga sar asengenche chinga kine birondo chinga kichitu cha magazeti chaikire naende na bakonyorere gazeti ya The Daily Nation basomera mangana yechi county orore county ya Narok ngikero orore county ya Tana River wasinigishu amangana mange bwenyorere gazeti ya The Daily Nation gose The Standard gose the People Daily elio tagete gwesomera onsia ya noko ya nyora mbiyamono asokwere biro bya okuligeria magazeti aselituko lya lero tatoenda sensemo yende ye studio ekeroto kwirana na mangana mayase njira yoboikerano korwa semesa yensakia Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwire bw'isukari cancer chonsi libido obuburwire bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwire yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere chioka nduto koereza bunurwarite wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ndubwata abanyagitari bakora massage
na boku mwakiresimi omudirekta bw'indigitari iyo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke waigo na boku batarira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto by'okuyiga kestima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cy'ukoberia mache DVD players chi machine cy'ukogingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Nabuku bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center. Mbio sana ndo mwanjumuriri tigankwaria ni SMS itu ya mangana maya hanene ase mambia bono erinko maina rali ali akora kan tekuru ditukure goika boni gano ko boli kwana gendra ko bamo na Ndizi TV ne robwan sumusi yana na boko ndo kutubwati asensemeri mitandao Facebook tonyara Ndizi TV News baga seseme ya YouTube na boko tonyara Ndizi TV News na boko Twitter @Ndizi TV News kerengel kioni tukiya ndi kirenza kireta kagwetera ase namba eyira skin yao na botambiri tarane Brighton Makori. Asuko jakira bomo bwa Kenya kwanza buri tukuregarani go bwa korete taro ya bene go chase county ya Nyamira asiba endete guya kereko ko anene karoba sangirite birengera lyo pia bamenyi be county yo anena ali bagwetera nandena ali baganetie bachiko bakorera karoba irubura ibwa ensi ya Kenya karuto kwenda sobo chore wonne bomwako yo Finicent Nyanja nigatwarana ityo robot yo asenjera ayobukirana County ya Nyamira. Siasa niko ya bwatanze. Si mnajua mimi nashindana na ule mtu ya kitendawili? Hii mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Omo bwa Kenya kwanza bakarwa no mukonyo muraywense William Ruto ekarawa ikase county yo. Huyu mtu ya kitendawili tunaambiwa saa hizi ni mwingine ama ni yule tunamjua? Kwani ni mgeni ametoka ngambo? Kwani malaika ameshuka kutoka mbinguni? Si tunamjua? Si ni yule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni yule wa kupanga vile reli itang'olewa? Si ni yule wa kujiapisha? Si ni yule hana agenda atitibi mtiala na ria? Mimi nataka niwaulize nyinyi. Nataka niwaulize, mtu ya tibi mtiala na ria anaweza kubadilisha maneno ya Kenya kweli? Omubunge o South Mugrango Silvana Siosoro nigamonekeria Ruto buna orugongo rwagusi mbachi kumubwatia sobo chorio bonene buri bosio. Mheshimiwa Naibu wa Rais amevumilia miaka 4 akiwa chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye amemgandamiza. Alikuwa anafikiria ataanza kulia kama yule jamaa mwingine. Hakujua kwamba kuna tofauti ya wanaume ambao wameimbiwa wimbo wakienda kule mahali na kuna tofauti na wale wengine. Huyu ni mwanaume. Yule mwanaume ambaye ameimbiwa wimbo na nyinyi mnajua ni wimbo gani? Hawezi lia kwa sababu alisema wacha nikae ngumu, miaka 5 ni kidogo. Na wakati huo ndio umefika.
Chingaki chiyomore kiama KNC ama National Congress Musalia Mudavadi niga ichanero mubaromo nebwa bali bakuryo burebwense buna independent candidates goikabono 55 nigo besokirie. Huenda ikawa tusipochunga wale ambao wameona kwamba kuharibu kura ya William Samoei Ruto haiwezi kupatikana kwa hiyo njia walikuwa nafikiri wanajua. Huenda some of these independent candidates are also projects ya kugawanya kura ya urais. Nonyera bo Ruto kawukwana somo yogoyo nigate abuna Kenya kwanza ni gerigeti gokinia ebirengo bya uchumi. Safari hii hatuweki siasa ya vyeo na mamlaka ya viongozi, tunaongea siasa ambayo itabadilisha uchumi wa mwananchi, mwananchi aweke pesa mfukoni. Tumekubaliana? Umrewe kiama Giaford Kenya Moses Masika Wetangura niga mochiro buraibwaye Uhuru Kenyatta. Serikali ambayo inaondoka miezi miwili ijayo imekuwa serikali ya pata potea, lakini serikali inayokuja itakuwa focused kuinua mwananchi wa chini. Ngwanja moyo akitobate tumo ngwangno. Ngwanja moyo kabisa mwezi pi. Hakimo mongaina. Hakimo moriera. Mongono otubire chira sika hakino mokungwara mutamera hakimo mongaina yake. Eli ni golia lengeli tukulia kabera omo bwa Kenya kwanza okoretara yaye asorongorwa gusi maiga yogo tarechi county bere county ya Kisii abuli tukuligoro nabo igaseri tukulia lero ni gobatarira se county ya Nyamira egangene nega no kumurigeria omokonyo murebwense William Ruto chikura chinyinge kurwa sorogongo rwa gusi ko reporter ya Ndizi TV kurwa se county ya Nyamira egitirane nkoro kwa Vincent Onyanja. Omubungo West Mugirango Vincent Kemosi nero yukwanada somusangano Kenya kwanza bwase kaunti Nyamira nigatete bune serikali ya Jubilee asentunde ntangani yakorete mirimo emiya korenda asentunde yakabere nigitaraikirania bokoreri bwayo buya hanene kratete buna chibarase kaunti Nyamira nigogira semembe kitararosiwa sebana bone bune mero bune takere kobekwa irikwana kuna chibare chinkorosi ujire ryabamenyi be kaunti banyorase bagokorera no bonchori bwabo. Nikizungumzia kidogo Your Excellency, hapa upande wa Nyamira, afadhali ile mura wenu wa kwanza mkifanya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tuliweza kupata barabara ambazo zilikuwa zimewekwa karami. Lakini katika hii kipindi ya pili, Your Excellency, hakuna hata kilomita moja hapa Nyamira imepata rami. Na sisi tunataka kukuomba Your Excellency, vile unachukua ushukani kwa sababu utachukua Mungu yupo, tunajua utachukua. Ile barabara ya kwanza ambayo utatusaidia ni hii barabara inatoka hapa Nyamaiya, inaenda Ubwari, inaenda Ekerenyo. Hii barabara ilikuwa imewekewa pesa, lakini ile ministry ilichenga karata kidogo. Wakatoa hiyo pesa kwa sababu hiyo barabara imewekwa rami kutoka mahali inaitwa Ekerenyo imefika Ubwari ikaenda kidogo ikaingia Kiama gia Jubilee haburi tukuri orankero kinyo gia korete taro yaye asesinsemo aho imeye county ya Kisii ikora wano yokori ekero kyobugabana se county ya Christopher Obure yarengiganga yaye nene kwemanyekani na guya kereko kubuna na baruno bara sekimineno yokori yebirogo aho ase county ya Kisii. Ande mbiyono ino motamba babitu. Jongo sama serikali na IBC ndiyo tenete chukura echunguze bantu kwa hao kwa hivi ndeka vile tutanya kwa kusiemu yake yote aba kusimbwaje kwa kutana na tekio kwa kwa lei kwa sababu kwa mito yo tutagitoma nyama mwanamke kwa maendeleo kwa mwangazo yomo kwa yake kwa bwana ya sababu nende na tonya na naende bidoroga kwa bamba nangwe kwa mwanzele kwa nyembi kwa kwa serikali ya
Ekeroji kampeni jagendereza se kaunti ya Kisii kase kiamegia chubiria nene kerobar kura wana Kristo wa oburo yokuri kerokyo bana amo no mingo magaro yokuri kerokyo wasenata nigoji kampeni ya turbane tuweli tukurigoro ekero barute tuwa magena makubu na abantu batamanyiri ase ensemeyo egento abarai abanyari bakogigeri na batabona chi kampeni jitakiri wakwa ase njera yo morembe elio gotareta chiburaburu ase orogongo rwagusi twaike junction ya kugenda Kisii University twamanya konyora abantu mbabikira ororo bachaka guturuta magena twaka magena n'abandi bakuruta amagena makubu wochese tuli nturamanya buya nk'uburoberetie gento bunekeiga lakini nabekorekana burungi nga egente iko kyaroberetwe n'abantu bari ese siasa batatagitia abandi na barubo barwanirira ibirugo byabo egente kine gento gyokumya cyo munene umunyene narigiri kikura gushiga iga imyaka mingi nonyendiria miaka ya 80 na 90 ekero kwenye democratic space yetaraigurwa kira machika mayataracha ekero serikali yenyene yari gutinira chikura usiburi butari ngo boisaine byama bitabwate chinguru nabantu batayiriri baga yugo kwana buno bayigwete lakini wanenga kiyo ntware korra bintu binebiga usiga tubwate chingencho chitu tusikaine lakini ndirero bono mwaka 2022 bintu bine kyarorekanire itariro riri tangani ntwakarraria sports club karuto bwate umusangirikano bwa Azimio bintu bine kinande nkiabeto abantu batatagiti korra abapinzani batatagiti abapinzani bayiburi bakwane kirende ngoteba iganga ikinegento kyoboriri kinegento kyobwana ngego tokonya gusiaiga kinegento kigusaria omurembe gusaria masikani gatikati y'abantu asibamanyete buya Eskuru yabamura yakibirigo nige yagenderete konyora mubaro monene bwa borokiwa asibari bari waswase kirasi gya kyanda siri tukurigoro lakini kolengana no mwarimu monene bwa eskuru USA kiri kurugadi nigatebete buna aborokiwa mbaigeta senseme ikolende nigo banyora tumujano maega yumorokiwa oyo mukuru ase county ya Kwale anyarithika we ka senseme yatabwati none uniform nonyene besende yonsi korokibuna wakande school fees ikirete kutwara umujano ase school hiyo. Na hata tukiongea sasa hivi kuna kijana kutoka shule moja kule Pwani sehemu za Kwale amefika leo asubuhi hana chochote na tumeamua kama shule kuhakikisha kwamba huyu kijana amesaidiwa, na tukiongea sasa hivi tunafanya mipango ya kuhakikisha kwamba admission yake imeshughulikiwa ipasavyo na awe tayari darasani. Shule ya upili ya Kibirigo imekuwa ikiendelea kuimarika katika Omuraiwe kiama kia Waiba Karonzo Musyoka ni gaburi tukurigora agendete ni kampeni ya sensemeri ya Mombasa ekerade betabuna ni gaba ujikwenda kebuna nkosira balo yokuri kerukyo bugabana ase county yuma ikimbo bisongo baigo ni gate betabuna ni ga ujikogenda gosira bomo bwasimura umoja na komoji bali ba Kenya kwanza balwanda dakote abuna ni go agendete gosugumwa isiko asabo mu bwasimura umoja baigo Karonzo ni gate betabuna ngoji bari kumirana no muraiwe ensuru Kenyatta amono muraiwe kiama giodemrera morodinga iri gukwanira asensemeri yo mubwasimiro moja anekera banda tekuriye omokonyi uri ujokonya Raila Moro Odinga. Tukaunda azimio la umoja One Kenya. Hata jina wengine walikuwa nakataa. Hawataka kutusia juu ya One Kenya. We had to negotiate. Na mahali hapa nataka mnielewe ndugu wa Kenya. Na waheshimu sana hawa panelists ambao wamechaguliwa na council ya coalition ya azimio la umoja One Kenya. Mwenyekiti wake ni mheshimiwa ndugu yangu Uhuru Kenyatta,
ndugu yangu Raila Odinga, the presidential candidate, na mimi ni member na wale wengine. Tulipochagua hapa nilisema wazi, isiwe msione kama Kenya ni Amerika. Haiwezekani. Kenya ni Kenya. Yaani unaenda kufanyia Kalonzo interview, awe naitwa Raila. Alama kwanza tuwe mmevuka kwa yulu. Lakini naheshima sana. Na waheshimu wazee. Na waheshimu sana. Wasione kama mimi ni mtu ambaye ni mgaidi, ni mtu mwenye kiburi. La, kamwe. Mimi katika maumbile yangu sina kiburi na sina temperament yenyewe. Lakini wananchi wenyewe ndio wanasema Kalonzo umekuwa vice president wa Kibaki miaka 5. Kalonzo umekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Interview gani unaenda kufanyia? Interview gani? Nikafanyia interview? Hapana. Mimi nikasema kwa heshima sita. Agar tuendete kwere ja sobo jodio bonne bu mwako yuga yokuri kero kyo bugabana se county kisi wetera se kema kya Kenya National Congress manzono yongo nyamweya nereni ganyarira korwa ali hauta chikokorera bamenyi be county yu karbara onyarega kubako mwali baga ryo kumubagabana omugabano kabere ase county ya Kisi. Mwata kete school mwata kete ngawa school kana nge campaign kabata nindo skipara kaita skipara kana alinge campaign kabata nimba wana wasome bakaende school secondary pake university garuke basa ni ankuru wetani na ankuru 10,000 igonta kete kabamura tinda kete monda bino mogiranga ndo bino mukusi na bakuri chukura bonsi babusi to bapime kero muntu mumuri na kiasomete kaya kolire gasi na kaya kolire mona mo babeka bonsi abande bali kitigasi bali taya na ndo ira nanganu bogaba na koli genda ko batebia kamo karo babe kura tulibonsi onde tayo rajo kole gasi bina nje onde tayo rajo kole ndeni boya ino bina nje kole ndeni ibo yeino monyora amate emetieno amate abujigoja oyo gata ngombe zero grazing anyore ngombe nyi nyagitari nimbe kama lyogo nyagitari kito chons dispensary. Ino na korende simambia bona kunde nyina chikoraga chinse sano ibiri cyamba basunu chikonyora yo mana manga semese itu ya mangana mahimbe mono asori bandete kutubwatia se mambia bona naraoteana watching you live from Mashbag Hotel Kisi oyine Evans Mukaya mbia mono Evans Mukaya crossing semo chidi cha Mashbag Hotel isaka bu osinde neraotea kurmagombo no ale amona intumbia mono kelesteli weri kibaswetu mumigi bali briska nyanjama isaka bu osinde abantu bonzi niko babarigedreti kavini barongo mbiamono asabari mandate kutubwati asumuro video yo ase mangana mayeto abarete mbiamono tigato endere kubwati miro video ime ya Ndizi TV nero bwansu mugusi yase kekaketali egetambe kurubono mukunyero na sara nyarangi Ontita asumuro video yo Free Friday karba kunyora no magani ase studio ekarobon tojigo so sense meli ya Free Friday go tosku ikerese kudirwa mangire dariane Brighton Makori. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi niko bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkorbogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisi, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori ni chisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi iyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwa Ndizi TV Ensara Nyarangi Ontita. Tena batambe Brian Sagini isena. Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven. Ngo ripota rene gataseri Ndizi TV korwagaiga umuchokeroka elitaliane Mildred Momanyi. Gosori na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibru bobiji gosori ao kuborogongo rwugusi Kenya ninsenkima nabeka gukumanya na gukorentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga ne chinde chinyinge keraritu kuri Jumamosi gochakira chinsa kianda igoika chinso 12 cha Maragoba Gosori ime ya Ndizi TV. Omwaka bw'ekiri 2022 n'omwaka siasa n'abana siasa nigo